Cześć kochani, Janusz Dąbrowski, kanał Barwy Zdrowia. Bardzo serdecznie Was witam, jak zazwyczaj. O czym dzisiaj? Posłuchajcie, nie tak dawno ukazały się na kanale doktora Marka Skoczylasa pewne informacje dotyczące potencjalnego wpływu szczepionek przeciwko COVID-19 na rozwój różnego rodzaju nowotworów. Link do tej audycji doktora Marka Skoczylasa, który bardzo delikatnie się wypowiada na ten temat. Warto, żebyście obejrzeli. Ten link będzie w opisie audycji. Obejrzyjcie to i wysłuchajcie, dlatego że sami wyciągniecie bardzo ciekawe wnioski, jak świetny lekarz, w ogóle publicysta, jednocześnie youtuber, który ma niewyobrażalne już po prostu zasięgi, jak tłumaczy pewne rzeczy i jak się przed pewnymi rzeczami zastrzega, wcale mu się nie dziwię zresztą, mówi wyraźnie, że on ma swoją własną prywatną opinię na temat szczepionek i tak dalej, ale nie będzie tutaj oficjalnie mówił, więc to jest wiele mówiące. Natomiast o co chodzi? Mamy dzisiaj do czynienia z pewnym bardzo ciekawym zjawiskiem. Na chwilkę udostępnię, kochani, ekran, żeby Wam pokazać, że swego czasu zrobiłem kilka takich audycji w playliście nowotwory. Kliknijcie, wejdźcie na mój kanał Barwy Zdrowia Janusz Dąbrowski, kliknijcie playlisty, napis playlista i znajdźcie playlistę nowotwory. I były dwa tematy główne: turborak, prawda czy fałsz, agresywne nowotwory po pandemii COVID-19 i druga audycja, piorunujące nowotwory. O co tu chodzi? Eksperci tłumaczą zjawisko turboraków. Występuje takie zjawisko. Wielu lekarzy, onkologów mówi o tym, że nagle zetknęli się po prostu z jakimś dziwnym zjawiskiem po tej całej pandemii covidowej. Nagle zaobserwowali dziwne zjawisko błyskawicznego zwiększenia ilości zachorowań i przyspieszonej śmierci ludzi chorych na raki, na nowotwory różnego rodzaju, bo pojęcie nowotwór, rak w ogóle używa się zamiennie, ale jest sprawa taka, że wszystkie raki są nowotworami, a nie wszystkie nowotwory, znaczy, jakby powiedzieć, wszystkie raki są nowotworami, dobrze powiedziałem. Natomiast nie każdy nowotwór jest po prostu rakiem. O, w ten sposób. Przepraszam, może coś tutaj namieszałem w tej chwili. Dzisiaj też akurat nakręcam jeszcze jedną audycję. W razie czego sięgnijcie, możecie sięgnąć do mojej książki Nowotwory. Czy można uchronić się przed chorobą nowotworową? Ja tam po prostu pewne rzeczy wyjaśniam. Nie, w tej chwili to nieistotne. I tak dalej. I teraz jest sprawa taka, że chcę dzisiaj bazować na bardzo poważnych opracowaniach naukowych, które mówią, że przypuszczalnie, być może, nie jestem specjalistą, nie będę się na ten temat wypowiadał, ale jak mówi na przykład dr Marek Skoczylas, posłużę się go wzorem, nie będę się wypowiadał, to jest moja prywatna sprawa, co ja na ten temat myślę, a wy wyciągnijcie po prostu wnioski. Posłuchajcie, posłużę się dzisiaj bardzo ciekawym badaniem naukowym, więc komentarz, całoroczne badanie potencjalnego wpływu rozwoju nowotworów w powiązaniu oczywiście z COVID-19, ze szczepionkami COVID-19, to jest artykuł z National Library of Medicine i tak dalej. Ja go na razie zamknę, żeby nie przeszkadzał. I tu mamy akurat translację po polsku, czyli to jest to samo, w dalszym ciągu National Library of Medicine i tak dalej. Roczne ryzyko zachorowania na raka związanego ze szczepieniem przeciwko COVID-19. Duże badanie kohortowe przeprowadzone na populacji w Korei Południowej. Kochani, nie będę oczywiście czytał całego artykułu, bo on jest dość skomplikowany. Nie jest długi, ale jest dość skomplikowany. W każdym razie popatrzcie, że już ten artykuł był opublikowany w 2025 roku w październiku, ale od razu znalazły się do tego artykułu uwagi. No, pojawili się ludzie pewni,
którym ten artykuł się nie spodobał. Takie są moje przypuszczenia. I teraz słuchajcie. Więc pewne fragmenty tego artykułu odczytam. Hipotetycznie postulowano potencjał onkogenny SARS-CoV-2, czyli generalnie naukowcy mówią, że wirusy typu SARS-CoV-2, czyli wirusy oddechowe, mają silny potencjał onkogenny, czyli mogą przyspieszyć powstawanie nowotworów, ale rzeczywiste dane dotyczące zakażenia COVID-19 i szczepień są jeszcze niewystarczające. Dlatego też celem tego szeroko zakrojonego, populacyjnego badania retrospektywnego w Seulu w Korei Południowej było oszacowanie skumulowanej częstości występowania i późniejszego ryzyka wystąpienia nowotworów złośliwych ogółem rok po szczepieniu przeciwko COVID. Dane dotyczące 8 407 849 osób w latach 2021-2023 uzyskano z bazy danych Koreańskiego Narodowego Ubezpieczenia Zdrowotnego. I tam w każdym razie podzielono to na odpowiednie grupy, nieważne i tak dalej, i tak dalej. W każdym razie okazało się, że współczynnika ryzyka raka tarczycy, żołądka, jelita grubego, płuc, piersi, czyli raka słupka, prostaty, istotnie wzrosły po roku od szczepienia. Jeśli chodzi o rodzaj szczepionki cDNA, czyli typu DNA, bo są szczepionki typu RNA, kwas rybonukleinowy, i DNA, kwas dezoksy albo deoksyrybonukleinowy, wiązały się ze zwiększonym ryzykiem raka tarczycy, żołądka, jelita grubego, płuc i prostaty. Szczepionki mRNA, a szczepionki w dużej większości szczepionki anty-COVID to były szczepionki mRNA, wiązały się ze zwiększonym ryzykiem raka tarczycy, jelita grubego, płuc i piersi, a szczepienia heterologiczne wiązały się ze zwiększonym ryzykiem raka tarczycy i piersi. Biorąc pod uwagę obserwowane zależności między szczepieniami przeciwko COVID a zachorowalnością, w zależności od wieku, płci i rodzaju szczepionki, konieczne są dalsze badania w celu ustalenia, czy konkretne strategie szczepień mogą być optymalne dla populacji wymagających szczepienia przeciwko COVID-19. No i dalej. Od wybuchu epidemii choroby koronawirusowej 2019, czyli COVID-19 w grudniu 2019, stała się ona globalnym problemem ze względu na brak możliwości zapobiegania i leczenia. Kochani, znaczy leczenia jest ona spowodowana przez koronawirusa zespołu ostrej niewydolności oddechowej 2. Kochani, tak prawdę mówiąc, o koronawirusach to jeszcze w latach 70. pisali polscy lekarze w ich opracowaniach, w książkach. Warto byłoby prześledzić taką literaturę, znaleźć. Oczywiście to nie jest łatwe, ale pisali o tym. Koronawirusy wcale nie muszą być groźne i są metody na ich po prostu na przeciwstawienie się. Przede wszystkim trzeba zadbać o wysoką odporność organizmu i o tak zwane odkwaszenie, czyli likwidacja kwasicy metabolicznej niskiego stopnia. Są na to dowody medyczne i sprawa załatwiona. A nie wiem w dalszym ciągu, dlaczego o tym się nie mówi. Mniejsza z tym. Co jeszcze? Podobnie jak inne wirusy, tak jak wirus brodawczaka ludzkiego, wirus Epsteina-Barra, SARS-CoV-2 wykazuje potencjał onkogenny, który został hipotetycznie zaproponowany na podstawie jego mechanizmów działania i tak dalej, i tak dalej. Ale okazało się, że ci naukowcy tutaj postawili hipotezę, że szczepionki przeciwko COVID-19 mogą potencjalnie wiązać się z ryzykiem raka. Jednak dane z rzeczywistego świata są niewystarczające. Jeszcze za mało danych jest. W tym retrospektywnym badaniu populacyjnym oszacowaliśmy skumulowaną częstość występowania i ryzyko raka rok po szczepieniu przeciwko COVID-19. No i w tej południowo-koreańskiej kohorcie liczącej tej ponad 8 400 000 ludzi. I teraz co jeszcze?
Momencik, przeskroluję sobie teksty. Nasze dane wykazały powiązania między szczepieniem przeciwko COVID-19 a zwiększonym ryzykiem wystąpienia 6 rodzajów raka, a mianowicie raka tarczycy, raka żołądka, raka jelita grubego, raka płuc, raka piersi, raka prostaty. Jeśli chodzi o rodzaj szczepionki, szczepionki cDNA wiązały się ze zwiększonym ryzykiem raka tarczycy, żołądka, jelita grubego, płuc i prostaty, o czym już mówiłem wcześniej, w tym tekście było. Szczepionki mRNA wiązały się ze zwiększonym ryzykiem raka tarczycy, jelita grubego, płuc i piersi, a szczepienia heterologiczne wiązały się ze zwiększonym ryzykiem raka tarczycy i piersi. Tymczasem zaszczepieni mężczyźni byli bardziej podatni na raka żołądka i płuc, podczas gdy zaszczepione kobiety były bardziej podatne na raka tarczycy i jelita grubego. Jeśli chodzi o stratyfikację wiekową, stosunkowo młodsza populacja, czyli osoby poniżej 65 roku życia, była bardziej podatna na raka tarczycy i piersi. Dla porównania starsza populacja, 75 lat i starsi, była bardziej podatna na raka prostaty. Chodzi o mężczyzn. Dawki przypominające istotnie wpłynęły na ryzyko 3 typów raka w zaszczepionej populacji. Raka żołądka i trzustki. Nasze ustalenia podkreśliły różne ryzyka raka związane z różnymi typami szczepionek przeciwko COVID-19. I tutaj, słuchajcie, kochani, jest masa kolosalnego materiału. To jest dla specjalistów. Zobaczcie, ile tutaj rak nerki, rak pęcherza moczowego, rak piersi, rak sromu, rak szyjki macicy, rak jajnika, rak jądra, rak prostaty, czerniak, mięsa kaposiego, chłoniak Hodgkina, chłoniak niziarniczy, szpiczak, białaczka i tak dalej, i tak dalej. I w każdym razie, biorąc pod uwagę ograniczoną dostępność danych rzeczywistych dotyczących całego świata, nasze badanie kohortowe oparte na populacji przeprowadzone w Seulu w Korei Południowej sugeruje epidemiologiczne powiązania między skumulowaną częstością występowania nowotworów a szczepieniami przeciwko COVID, które różniły się w zależności od płci, wieku, rodzaju szczepionki. Konieczne są jednak dalsze badania w celu wyjaśnienia potencjalnych związków przyczynowo-skutkowych, w tym mechanizmów molekularnych, leżących u podstaw hiperzapalenia wywołanego szczepionką przeciwko COVID-19. Fajnie, co? Hiperzapalenie. Koncepcja dawki przypominającej obejmuje ponowną ekspozycję na antygen immunizujący w celu wzmocnienia odporności. Ochronny efekt szczepienia przeciwko COVID-19 zmniejsza się z czasem. W związku z tym, aby przywrócić odporność, potrzebne są kolejne dawki przypominające. Biorąc pod uwagę zmniejszającą się ciężkość COVID-19, obecne obawy dotyczące szczepionki przeciwko COVID koncentrują się głównie na działaniach niepożądanych, a nawet w przypadku dawek przypominających. Biorąc pod uwagę znacznie wyższe ryzyko raka żołądka u osób zaszczepionych niż u osób niezaszczepionych, lekarze powinni priorytetowo traktować monitorowanie ryzyka raka żołądka w odniesieniu do dawek przypominających COVID-19. Kochani, jak to czytać? To znaczy, że ewentualnie lekarze musieliby zwracać naprawdę szczególną uwagę przy proponowaniu dawek przypominających anty-COVID, biorąc pod uwagę, że jeżeli zaordynują takie dawki przypominające, to może u jego pacjenta, u pacjentów tych lekarzy rozwinąć się po prostu rak żołądka. Podsumowując, szczepienia przeciwko COVID-19 może wiązać się ze zwiększonym ryzykiem wystąpienia 6 określonych typów nowotworów, w tym raka tarczycy, żołądka, jelita grubego, płuc, piersi, prostaty. Co istotne, ryzyko zachorowania na raka związanego ze szczepieniem przeciwko COVID-19 było prawdopodobnie wyższe u osób w wieku mniejszym niż 65 lat, z wyjątkiem osób z rakiem prostaty.
Biorąc pod uwagę obserwowane zależności między szczepieniem przeciwko COVID-19 a zachorowalnością na raka, w zależności od wieku, płci i rodzaju szczepionki, konieczne są dalsze badania w celu ustalenia, czy konkretne strategie szczepień mogą być optymalne dla populacji wymagających szczepienia przeciwko COVID-19. Zatrzymuję już udostępnienie. Kochani, wiecie, co ja na ten temat myślę? Nie powiem głośno, chociaż parę razy już mówiłem i tak dalej, ale no ze względu na to, że jest jednak faktyczna cenzura i mógłbym dostać ostrzeżenie albo inne historie, ale to chcę publikować cały czas. Wnioski wyciągnijcie, kochani, sami. Jesteście inteligentnymi ludźmi, znacie się na rzeczy, tu na ten kanał nie przychodzi, że tak powiem, nie przychodzą ci, którzy no, mają inne widzenie świata, którzy po prostu wykazali się nadmierną ufnością, przyjęli to, co przyjęli, więc w związku z tym, kochani, wy inaczej na to wszystko patrzycie. Sięgnijcie ewentualnie do tych 2 audycji na temat tych turboraków. Ja linki w opisie audycji podam. Sięgnijcie również do kilkuminutowej, tam około 10-minutowej audycji doktora Marka Skoczylasa, do której link również zamieszczam w opisie audycji i będziecie mieli pełniejszy obraz. I teraz słuchajcie, zła wiadomość jest taka, że mamy taki stan, jaki mamy, ale jest również dobra wiadomość, tym się posłużył również Marek Skoczylas, że są metody, jeżeli chodzi o sposoby ochrony przed nowotworami. Jakie? To sobie powiemy w następnej audycji. Tu jedynie tylko nadmienię, że są bardzo konkretne badania naukowe, które mówią, że, ale uwaga, naturalne, nie syntetyczne, witaminy A, E, C, D, większe dawki tych witamin mogą skutecznie przeciwstawić się ryzyku rozwoju choroby nowotworowej. Ze swojej strony dodam, że mam wieloletnie doświadczenia, że tak powiem, we wspomaganiu organizmu ludzi, którzy ewentualnie, że albo mają nowotwory, albo chcą się chronić przed nowotworami, więc istnieje taka metoda wspomagania, gdzie wykorzystuje się bardzo wysokiej jakości wieloskładnikowe suplementy, diety, ustawione w bardzo logiczny ciąg. To jest takie opracowanie, w zasadzie taki quasi protokół, taka metoda wspomagania, zaznaczam, nie leczenia absolutnie organizmu w sensie medycznym, tylko wspomagania odporności organizmu. Ja zresztą bardzo dużo piszę u siebie, nie wiem, czy tutaj mam akurat ten tytuł pod ręką, nie sięgnę do biblioteczki, nie, akurat pod ręką tutaj nie widzę. Czy można uchronić się, przepraszam bardzo, ale jednak mam, momencik, sięgnę. No właśnie, czy można uchronić się na przykład przed chorobą nowotworową? Ja opisuję ogólne zasady, natomiast sam też dysponuję takimi bardzo konkretnymi wskazówkami, jak to trzeba zrobić, co trzeba zrobić. No, to nie jest najtańsze, bo w tej chwili w obecnych cenach, przy bardzo przyjaznym potraktowaniu osoby, która chciałaby skorzystać, no to niestety około 3-3,5 tysiąca trzeba na takie wspomaganie miesięcznie wyłożyć i to trzeba kontynuować przynajmniej przez pół roku i dopiero później można zmniejszać akurat po prostu takie dawkowania. Zaznaczam, że to nie jest żadne leczenie w sensie medycznym, absolutnie. Nie ma żadnych badań na ten temat naukowych, jak to działa, taka metoda wspomagania organizmu, natomiast oczywiście są informacje, jak poszczególne na przykład składniki, które można zastosować, a więc na przykład kolostrum, czyli siara, reishi i cały szereg innych, stosowanie składników mineralnych, witamin, a więc tych wymienionych na przykład A, C, D, E, ewentualnie inne jeszcze składniki, liczne polifenole, jak mogą przeciwdziałać po prostu chorobie nowotworowej, czyli tej, która już istnieje w organizmie, jak można przecinać szlaki, że tak powiem, rozmnażania się komórek nowotworowych i żeby to prowadziło do ewentualnego wyzdrowienia.
i jak można się skutecznie ewentualnie zabezpieczać przed tą niestety ciężką chorobą. Dzisiaj pamiętajmy, że w Polsce to jest prawdziwa plaga, dlatego że rocznie zachorowuje na nowotwory, kochani, około 200 000 ludzi, z tego w ciągu roku umiera, mamy zgony z powodu tej choroby w ilości 100 000 ludzi. Prognozy na rok 2000, mniej więcej 35-40 mówią, że będzie zachorowywać w Polsce 300 000 ludzi na nowotwory, z tego 150 000 będzie umierać co roku. Wyobraźcie sobie, że w Polsce obecnie umierają mieszkańcy miasta 100-tysięcznego, za mniej więcej 10-15 lat będą umierali wszyscy mieszkańcy jakiegoś wybranego miasta 150-tysięcznego. Oczywiście ci ludzie są rozrzucani po całym po prostu kraju. Cierpi wówczas nie tylko ten chorujący, jak umiera, to już niestety nie cierpi, ale cierpi cała jego rodzina, bliscy, wszyscy. To kosztuje ogromne pieniądze i jak na razie te wszystkie metody, które są stosowane, trzeba zadać sobie pytanie, czy są skuteczne i co z tym fantem trzeba zrobić. Co zrobić, żebyśmy nie chorowali, bo jak na razie cały system opiera się na bardzo wczesnych badaniach, wczesne wykrycie i wczesne leczenie. A czym, w jaki sposób? Przede wszystkim chemia, radioterapia i tak dalej, a może trzeba sprawić coś, żebyśmy po prostu nie chorowali, żeby nasze układy odpornościowe były bardzo mocne, bo tutaj znowu są dwie wiadomości, jedna bardzo zła, a druga dobra. Często o tym mówię na różnego rodzaju prelekcjach, które mam. Posłuchajcie, bo ta zła wiadomość to jest taka, ja mam dar jasnowidzenia i widzę, że we wszystkich was, jak wszyscy mnie słuchacie, mnożą się komórki nowotworowe. We wszystkich was. Niestety, taka jest rzeczywistość. Kwestia jest tylko taka, co zrobić, żeby one albo przestały się tak mnożyć, albo nie były takie groźne. Dobrze, ale teraz jaka jest druga wiadomość? Kochani, druga dobra wiadomość jest że we mnie, czyli w autorze tej audycji, te komórki nowotworowe także się mnożą. Co robię w związku z tym? Staram się zapobiegać jak tylko możliwe, żeby wzmocnić mój organizm. Po to między innymi łykam codziennie mój zestaw po prostu suplementów, chociażby, żeby ewentualnie spowolnić te procesy, żeby zacząć neutralizować i wolne rodniki, które sprzyjają procesom nowotworzenia, a więc na przykład witamina C, witamina A, witamina L, ale jedynie naturalnej, wysokie dawki witaminy D i kolostrum, i reishi, i żel alosowy, takie inne historie. Można temu skutecznie się przeciwstawić, jeżeli oczywiście ktoś będzie chciał. Tak jak powiedziałem, oczywiście to wszystko kosztuje, znaczy takie typowe kuracje wspomagające organizm, no to nazywam kurację, wspomaganie organizmu, no trzeba miesięcznie tak te kilkaset złotych niestety przeznaczyć. Ci, którzy oczywiście chcą albo zmienić totalnie swój styl życia, albo i robić jedno i po prostu i robić drugie. A więc szukać zdrowej żywności, pić czystą wodę, oddychać czystym powietrzem, prowadzić ćwiczenia fizyczne, mniej się stresować, czyli wyłączać telewizory wtedy, kiedy na przykład na antenę wchodzą politycy, nieważne z jakiej partii, ale jak wchodzą politycy, wtedy będziemy się mniej stresować, może trzeba mniej czytać gazet z tymi najgorszymi wiadomościami i sprawa załatwiona. Kochani, na dzisiaj tyle i do następnej audycji, w której dotyczącej tego tematu, której już dokładnie podam, na podstawie badań naukowych, co można zrobić dla siebie, żeby zmniejszyć ryzyko zachorowania na nowotwory. Trzymajcie się, życzę wam wszystkiego najlepszego. Oczywiście proszę o lajkowanie, proszę o komentarze, o wypowiedzi, bo tylko jedynie dzięki temu kanał może rosnąć i może dotrzeć do większej ilości ludzi. I proszę też dzielcie się linkami ze swoimi znajomymi i bliskami do tych moich audycji. Trzymajcie się, najlepszego wam życzę. Papatki.